and gentlemen, we interrupt this program to bring you important news. Dance to the house. Dance to the house. Adik nan putih cando bingkuang, lay kuliah udah kini kabatanyo, udah cali adik kini surang sajo. Apo adonan punyo Onde udah nan bahi dong gadang, salah udah kamarayu jua. Urang kame kalau bacan doa denku, pasti adonan puyo. punyo siapo, Punya apa den? apa kau siapo? Apa den Pak Raden? Pak Raden apa kau? Yo, Ayo takui dan kata basung itu. yo sahabat ha. Ya ya ya. Udah Nio datang besok siang ke rumah adik dan kama bawa pisang. Awak suruh apa makan sampai kenyang. Awak mau tadi balakang. Apa den urangnya suko berang? Kok berang matonyo nan tabulalang? Deko bangka mungko udah kane lampang, sampai udah tau kongkang. Hei, apa sajo nan tak jadi dan indah takut mati sajo adik babini. Buat nan kali mau kali. Apa udah ndak bakal cowok wajah udah mulai tua jika gaya kede pula. Duwe aden ndak salero, Adik pancace, sadar sakete, adik bantu Aceh, udah cando bele, adik copeye, udah mirip ule, adik cokoncek. udah orang boke. Dance to the house. Udah Nio datang besok siang ke rumah adik dan kama bawa pisang. Awak suruh apa makan sampai kenyang. Awak mau tadi balakang. Apa den urangnya suko berang? Kok berang matonyo nan tabulalang? Deko bangka mungko udah kane lampang, sampai udah tau kongkang. Hei, apa sajo nan tak jadi dan indah talok mati sajo adik babini. Buat nan kali mau kali. Apa udah ndak bakal cowok wajah udah mulai tua jika gaya kede pula. Duwe aden ndak salero, Adik pancace, sadar sakete, adik bantu Aceh, udah cando bele, adik copeye, udah
Fuck it.